Tere! Mina olen jätkuvalt väljakutsete lainel ja te ei usu, kui palju ma olen edasi lükanud seda, et endast videot teha, sest minu jaoks on nii raske ja mul on selle videodega üldse midagi keeruline suhe, aga lõpuks taipasin, et mul endale uudselt ju meeldivad väljakutsed ja muudkui teen teistele väljakutsed, et tulge osalege ja hakkame tegutsema koos, aga ei taibanud, et endal on ka ühte vaja. Ja kõige paremini toimib ka see, kus sa teistele lubad söönnad. Et tervitsad Karolinale, et ma lubasin tegelikult, et ma teen, eile lubasin, et ma teen järgmise nädala jooksul esimese video ära, et noh, tulgu mis tuleb, on ja et on tehtud. Aga eile õhtul lõpuks võtsin, et miks ma seda lükkan edasi, et tegelikult ma ju tean, mis ma tahan öelda. Ja nagu nüüd olen jooksma, et siis on hea võimalus teha, et sellest ma natuke ingeldan siin muidugi. Aga nüüd on see tehtud ja eile lubasingi, et ma teen täna ära ja no loomulikult täna hommikul ei saa mõte, et miks ei saa ikka teha ja ei ole ideaalne ja ei taha ja ei jaksa ja tegelikult olen väsinud utse ja tuhat põhjust. Ja. Aga õnneks, kuna mul oli kõik välja mõeldud, et kuidas teha, siis ma mõtlesin, et tuleb ära teha et ma, ja kujutsin ette tegelikult, kui hea tunne see on, kui see on lõpuks tehtud. Ja jäi, see on tehtud. Aitäh Karolinale ja üldse sellele, et kõikidele, kes on väljakutsetes osalenud, sest et te olete mulle ka inspiratsiooniks, et kui hästi see toimib. Et ma teadsin juba ennem, et väljakutsed toimivad, aga iga kord imestan uuesti, kui palju saab tehtud. Koos on ikkagi lihtsam.